Paunak a lian 36, muhna zia. A neu 1, Jakeh tapa Agur thungente. Hih milianpa in, Pasian aw, ka lunggim a, ka cih nading ka thei kei hi. A neu 2, ka hai lua a, mihing ka sun kei hi. Mihing bangin ngaihsut siamna ka nei kei hi. A neu 3, pilna thu ka thei kei a, Pasian thu ka theih om lo hi. A neu 4, vantungah kua kahto a, leitungah hong kumsuk kik ahi hiam? Kua in a khut sungah huihte lomcip a, puanin tuite tuamcip ahi hiam? Kua in tung bulpite phutkip ahi hiam? Tua bang mi na theih ngei leh a tapa min bang ahi hiam? A neu 5, Pasian in a thugen khempeuh a manna laktel a, amah a belte khempeuh tungah kidalna lum ahi hi. A neu 6, ama gen lohpi behlapsak kei in. Na tua cih leh amah in nang hong tai-in thuzuau gen na hihna hong kilang ding hi, a ci. A neu 7, Pasian aw, thu nam nih kong ngen hi. Ka sih ma-in tuate hong pia in. A neu 8, zuauna le khemna ka zat loh nadingin hong huh inla, a hau lolo, a zawng lolo in hong bawl inla, ka khamkhop zah lian bek an hong pia in. A neu 9, hau loleng nang hong nialin, Topa i cih kua hiam kong ci kha ding a, zawng lua leuleu leng mi na guksakin ka Pasian min kong daisak kha zel ding hi. A neu 10, a Topa kiangah sila khat gensia kei inla, amah in nang hong gensia-in gimna na thuak kha ding hi. A neu 11, a pa samsiatin a min a daisak, a nute a phat lo mi pawlkhat om hi. A neu 12, amaute a nin mahmah kim lai hi napi-in, amau muhna ah siang a kisa mahmah mi pawlkhat om hi. A neu 13, mihoih pha mahmah a, a kingaihsun, a kiliansak mi pawlkhat om hi. A neu 14, a ha uh namsau tawh a kibang, a ha uh temhiam tawh a kibang, gam sunga mizawngte a netum, mi cimawhte a liaktum mi pawlkhat om hi. A neu 15, vot in tanu nih nei a, khat in, "Hong pai in," ci a, a khat in zong, "Hong pai in," mah ci veve hi. Pha zo ta a ci ngei lo thum om a, ei, li hi zaw. A neu 16, hankhuk, tacing numei, tui a deih tawntung leikeu le a kisumit zo lo meikuang ahi hi. A neu 17, a pa a simmawh mipa, a nu thu a mang nuam lo mipa, va-ak in a mittang khelkhiatsakin musanete in a sa ne ding hi. A neu 18, ka theihzawh het loh a lamdang mahmah thu thum om a, ei, li hi zaw. A neu 19, vanah musane a len theihna zia, suangpi tungah gul a pai theihna zia, tuipi tungah tembaw a pai theihna zia le nungak le tangval a kingaihna zia ahi hi. A neu 20, A citak lo zi in hih bangin gamta hi. Midang tawh khialin tua ciangin kisilsiang a, bangmah khialhna gamta kei ing ci khem. A neu 21. Leitung mi khempeuh in a thuak zawh loh thu thum ei li om a. A neu 22. Sila khat kumpi a suah ciang, a hai khat in a duh bangbang a nek zawh ciang. A neu 23. A muh thadah huai numei khat in pasal a neih ciang, nasem numeino in a tonu za a suan ciang ahi hi. A neu 24. A neu mahmah ganhing nam li leitungah om a, ahi zongin a pil penpente ahi uh hi. A neu 25. Miksite a hat het lo ganhing hi napi-in khuakhal sunga a nek ding khol zo uh hi. A neu 26. Ngalvangte a hat het lo ganhing hi napi-in suang lakah a kua ding uh bawl zo uh hi. A neu 27. Kauphete kumpi nei lo napi in a kituak diamdiamin hontat thei uh hi. A neu 28. Innhikte khut sungah tawi zawh ganhing hi lel napi-in kumpi inn sungah teng zo uh hi. A neu 29. A gamtatna i et ciangin a thupi suah mahmah thum ei li om a. A neu 30. Ganhing lak pan a hat pen kuamah a kihtal lo humpinelkai. A neu 31. A kihisak pai kuankuan aklui, a kihisak pai gangan keltal, a mite mai-ah a pai lanlan kumpipa ahi hi. A neu 32. A kiphasak, kiphasakin, kiphasakin na haipau ngei a, thusia bawl ding na ngaihsun ngei khak leh limtakin thu ngaihsun pha in. A neu 33. Bawng nawi neknek lehang thawhbat hong suak a, mi khat a nak tupsak lehang sisan hong luang a, mi phat lehang, mi phin lehang kitotna hong piang hi.